ubwire ushaka icyo ufite ntuzufine n'igihugu igihugu gitera akagere mu gaco kigutera umugere bagenda babwira abantu biyita ibihangange shira hasi ibisaka vy'imbwa vyahiye. Mu gihe Varisito Ndayishimiye yarahejeje gushikiriza ayo majambo mu mwaka uheze hari ku itariki ya 2 kwezi kw'icenda 2022 abantu benshi bagize ubwoba bavuga ko ibintu vyari bigiye guhindura isura mu gihugu c'u Burundi. Hari inkuru zitandukanye ico gihe zavuzwe ko hari akagwi k'abantu batandukanye babagire bakure umukuru w'igihugu ku butegetsi ari naho havuye ko ngayo ico gihe yakuwe mu mabanga yo kuba umushikiranganje wa mbere mu nyuma n'abandi bantu bagiye batandukanye bakaba barafashwe abandi bagahindurirwa imirimo abandi bakaba barafunzwe muri uyu umwaka. Nyuma yuko ivyo bibaye umukuru w'igihugu yasubiriye gushikiriza amajambo agira ati mwese mukora umutima uri mu ntagiye uzosaba kubahamura umuntu yahahamutse ntashobora gukora buca mpunga ntashobora gukora. Nagira ndababwire yuko mu Burundi nta ngwano izopfa isubiriye kuko nta mvo yayo nimwe iboneka. Ibi bavuga ngo amakudeta ntashoboka uca amajahe hose hugara uca amajahe. Iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe banywanye mukurikira makuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza imisi yose kuri imbonesha kure y'umuhuza TV aho herereye hose ntuze gucikwa mwejeje kumviriza vyinshi kuvyashikirijwe n'umukuru w'igihugu mu gihe abantu benshi bari kubigira ko agiye kuba kudeta ndetse nawe akaba yari bihamirije imbere y'abacamanza ndetse no masengesho CNDD FDD. Hari inzego zizejwe umutekano igipolisi n'inyamiramabi zahinduwe mu gihugu ucose. Ndagusaba kugira ufyonde kuri subscribe canke sabone kandi uherereye hose ntuze gucikwa n'iyi nkuru idasanzwe tufatiye kuri vyinshi biriko bibera muri politike y'igihugu c'u Burundi bikaba bigaragaza ibintu bidasanzwe nkuko tuza kubigarukako. Ndagwaye kaze wabadukurikiye uri mu Burundi waba uri mu bice bitandukanye ku mugabane wa Afrika no ku yindi migabane ya kure. Hari vyinshi rero tugiye kugarukako. Inzego z'umutekano igipolisi n'inyamiramabi zahinduwe mu gihugu cose c'u Burundi. Hahinduwe kandi abajejwe ububiko rw'ibirwanisho mu gipolisi. Bamwe muri izo nzego bemera ko abahinduwe abari bashigikiye wahora ari umushikiranganje wa mbere ngayo nawe nyene yakuwe mu mabanga ndetse agacafungwa ubukaba barizwa mu ibohero rikuru rya Gitega. Mukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaramaze iminsi avuga ko hari abashaka gutembagaza ubutegetsi bwiwe. Inzego zitatu zikomeye mu gucengera umutekano w'igihugu nizo zahinduriwe abayobozi. So nazo ni igipolisi gicungera umutekano kigafata n'abantu bibaye ngombwa. Hari inyamiramabi zifunga abantu hamwe n'igipolisi kijejwe abinjira n'abasohoka mu gihugu canke mu ntara. Guhera mu gisagara ca Bujumbura hari ngoro y'umukuru w'igihugu abatwara izo nzego z'igihugu bahinduriwe amabanga. Abagenywe nka bose n'amazina mashasha kandi hagenywe ivyegera gusa. Cegera cutwara igipolisi n'uwinyamiramabi ibujumbura ico gihabaye Colonel de Police Manirakiza na Mfurazima Saburo. Cegera cujejwe igipolisi cari kijejwe abinjira n'abasohoka mu gisagara ca Bujumbura nawe yabaye umukenyezi ni Capitaine de Police Sibomana Marie Rose. Kumugwa mukuru wa politike Igitega naho nyene vyagenze gutyo izo nzego zitatu z'igipolisi zahinduriwe abazitwara. Abo bategetsi batatu bahinduwe kandi mu ntara zitandukanye guhera Bubanza, Bujumbura, Rurare, Cibitoke, intara ya Muramvya, intara ya Mwaro, intara ya Ruyigi, intara ya Kayanza, intara ya Kirundo, intara ya Ngozi, Ibururi, mu ntara ya Makamba, mu ntara ya Rumonge, mu ntara ya Rutana, Cankuzo, Karusi na Muyinga. Ico gihe abandi bahinduwe n'abatwara amashure y'igipolisi, ububiko bw'ibirwanisho hamwe n'abatwara ibiro bitandukanye. Tegeko ryatewe ko umukono n'umushikiranganje w'ico gihe w'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano Jacques Vendirakobo imbere yuko asubira ngayo ndetse cabaye nuko mu gisirikare nta mutegetsi yahindutse.
Radio ijwi rya Amerika ryashatse kumenya ico iyo ngingo yariko irasigura maze ribazwa ahora ari intwazangabo mu gisirikare c'u Burundi atifuje ko amazina ye washirwa habona bakaba yaragize ati izo ni inzego zikomeye kandi zifashe mu ntoke umutekano hagati mu gihugu kaberongeye ko ati umushikiranganje ashobora kugena n'ivyegera by'abatwara igipolisi mu ntara gusa nayo utwara igipolisi mu ntara genwa n'umushikiranganje wa mbere uyu nawe ngo nta bubasha yaragifise kandi ntiyari kwemera yuko yari azi ko agira akurwe uwo bavugaga ni ngayo. Izo mpinduka zose zabaye hari ico zariko zirasigura uwo yahoze mu gisirikare c'u Burundi akaba yabona ko agenwe bose ari ijisho ry'umukuru w'igihugu n'umushikiranganje ahora ari w'umutekano yoba yarasubiriye ngayo wo hakaba yaragize ati abagenwe bari mu ntumbero yo kuburizamwe umugambi wose mu byoshaka gushirwa mu ngiro n'uwakuwe mu mabanga umushikiranganje wa mbere ngayo yoba agifisa gashavu wundi yahinduwe mu banga ni General Gabriel Nizigama muhanuzi mu vya gisivile mu biro kwa president uyo akabazwi nk'umwizigirwa wa president Ndayishimiye kuko bava hamwe n'umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikare Prime Niyongabo mu ntara ya Muramvya hano Rubibe na Gitega hava president Ndayishimiye uyu Nizigama amakuru yo kwizera ijwi rya Amerika ryaronse ngo nuko yoba yarasubirijwe kugira agenwe mu banga y'umushikiranganje umutekano n'intwaro hagati mu gihugu ariko bikaba bitaravaye umwe rero mubegereye umugambwe uri ku butegetsi nawe yoba yaragize ica shikiriza ati ubukira panze umukuru w'igihugu ari kumwe na Ndirako buca Prime Niyongabo na Gabriel Nizigama ngo nta nkeka ko abashaka gutoba umugambi w'iterambere tuzobirukana n'ababashigikiye bose ivyo ni vyashikirijwe ico gihe haba impinduka zikomeye cyane mu gihugu c'u Burundi umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisito Ndayishimiye ramaze imisi avuga ko arabashaka gutembagaza ubutegetsi bwiwe ndetse nkuko binagenda mu bihe vyose nta kiba igihugu Varisito Ndayishimiye atamenye amabanga dore ko abivuga benshi bakagira ngo ariko aratwenza muribuka ivyabaye ahindura inoti z'ibihumbi 5 ndetse n'ibihumbi 10 muribuka kandi ku ngingo zitandukanye yoba yaravuze ko agiye kwirukana abacamanza ndetse agaca bikora mu misi itari myinshi cyane benshi rero iyo bivuze bagira ngo no gutwenza kuko abivuga ariko aratwenga kandi ahisoye cyane kuko aba akomeje ndetse umugambi wiwe akawugeraho ivyo byose rero ni mu ntumbero no kugira ngarwanye abo bose bashaka gutembagaza uburundi no kubushitsa ahantu habi hatabereye ikindi kandi akaba ari kumwe n'abenegihugu nabo bakaba bamushigikiye dore ko nabo badashaka uwasubiza inyuma mw'iterambere mu bikorwa byabo vya misi yose twari twabateguriye rero izo mpinduka zabaye kugira ngo munibukiranye byabaye mu gihe ngayo yari agiranga kurwe mu kibanza cyo kuba umushikiranganje wa mbere wa leta y'igihugu c'u Burundi hari n'indi nkuru rero tuzobategurira kandi murekurikire ngaha ku Muhuza TV ntimuzoyicikwe ni inkuru igaruka niba koko ngayo yarateguye kudeta nkuko byavurwa n'amasoko menshi agiye atandukanye ya makuru ivi byose rero ntuzobicikwe nkuko ubandanya gukurikira byinshi dushikiriza ku Muhuza TV naho ntuzacikwe hari byinshi tuzobashikiriza reka aya makuru tuyabandanirize induta muri Tanzania ifatwa ry'impunzi zirenga 100 z'abarundi ryarabaye hibonekeza rero uruhigi ruteye amakenga kuva ku wa kabiri w'indwi mu ikambi ya Nduta impunzi z'abarundi bakora urudandazwa ruto zarahagaritswe zagirizwa kurenga ku itegeko ribuza urudandazwa mu makambi ari intambara yo guterana ingumu yatanguriye kwihagarikwa ry'abarundi batari bake baba muri zone ya 12 mu gisagara bikikuja hahoze isoko twibaza ko ari uguhagarika abantu bisanzwe nkuko twari tubimenyereye ariko abantu barenga 50 barahagaritswe mu nyuma igipolisi cyavye gikoresha inguvu kuko abantu bashaka kwanka gufatwa polisi umwe yategetse ko bafatwa abapolisi rero babwira abo bantu ko bagirizwa gukora urudandazwa rutemewe baca babandanya ayo mabi yabo
ku munsi wa gatatu igipolisi rero nticaruhutse cabandanije guhiga abantu ibitigiriye izina c'abantu bafashwe ntikiramenyekana ariko aharurwa abantu bagera ku 120 bafungiye mu busho butandukanye bwo mwikambi niko abashinga intahe bongerako ivyo bintu vyabo rero vyarafashwe mu vyafashwe harimo ibitumbura itabi mikaju n'imboga zisanzwe rwikekwe rusanzwe rutuma n'umuntu afungwa nta nsiguro kuko n'abahita barahagaritswe niko zimwe mu mpuzi z'abarundi zagaragaje umubabaro ro gutabwa mu makosha abo barundi basigura ko abantu bafashe nk'ama majambo y'umubanga agaheza jejwe ibibazo by'impunzi mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu ni Sudi Mwakibasi yari yemeye ko hari amabi akorerwa impunzi aranemera ko bigiye guhinduka nko kureka abo bantu bakora urudandazwa ruto ruto ntawo biharira igipolisi cari yerekanye muri iyi minsi mu mabi nkayo mbere kenshi habonyanzwe agateka k'impunzi bamwe barafunzwe barekurwa haciye igihe ubudandazwa burabuzwa imfashanyo irahagarikwa birazwi na bose mbere bamwe bo muri bo baridoze ko bakorerwa ihohoterwa mu busho no mu mabohero niko ari yagaragaje mu babaro mu ndwi iheze Nyarugusu ikindi kambi y'impunzi y'abarundi yemera guhindura ibintu hari impunzi rero ziyamiriza ukuntu zashikamwe mu mabohero igipolisi kibashirako ivyaha batakoze hari uwagize ati nari nahagaritswe nagirizwa kutubahiriza ingingo ibuza gukora urudandazwa araheze ukwezi ariko maze gushika mu gasho banteje umukono ku rupapuro ruvuga ko nasohotse kambe navise uruhusha naciye nungururizwa mu ibohero rya komine ya Nyamusivya Ikibondo none raba mpejeje kurekurwa nanze hadawe y'ibihumbi 50 by'amashiringi ya Tanzania sigurwa n'umwe rero mu Barundi yaheruka gufungwa ngurwa ava mu ibohero barongoye rero amazone bakiyamiriza ico biti hohoterwa bagasaba gutabarwa uko biri mu bisanzwe ukubera ko gukora urudandazwa mu ikamba atari icaha amategeko ya Tanzania baca batwagiriza ivyaha bihanwa n'amategeko kugira ngo batugirire nabi gusohoka ikambi utagira uruhusha bikaba bihanishwa n'umunyororo ugera ku mezi 3 n'ihadabu ry'ibihumbi 50 by'amashiringi ya Tanzania udusaba HCR ntiyihoze amaborogo yacu idukingire nico basaba icemeza ico caha cirementanya polisi ngo cerekana ibidandazwa byafashwe kigaca gisigura ko Barundi baranguriye inyuma y'ikambi kugira ngo bakore urudandazwa rw'amagendo nikabo bajejwe intwaro bavuga muri izo mpunzi zahagaritswe kuva ku munsi wa kabiri harimo abana ari naco kindi gituma HCR n'abandi bafasha bitaho ibiriko biraba sigurwa n'abaserukira abandi twaratangaye kubona iyo mikwabi ikorwa n'abapolisi bakorana na HCR bahabwa mu bisanzwe urusho butari buke n'iryo shiramwe ry'ukiraoni yandi majambo HCR niyo itanga uburyo bwo gukora ayo manyembwa ngitegerezwa kwisubirako nibo mwihwezo bariko baragira ikambi ya Nyarugusu tubutse ko irimwo impunzi ibihumbi 76 za Abarundi ni mugiye kandi muri Ituri abana 11 mu basivile 17 bishwe n'abantu bitwaje ibigwanisho ibalingina abantu batari munsi ya 17 barishwe mu gitero kindi cakozwe n'abantu bitwaje ibigwanisho bataramenyekana ku mutaga wo kuwindwi Nyakanga 2023 mu gisagara ca Balingina kiri muri territoire ya Ilomone mu ntara ya Ituri mu buseruko bwa Republika Intwaro Rusangi ya Kongo kubw'amasoko yahonye nabo bagwanye bataramenyekana ariko bo mu mirwi w'inkorabara waho nyene wateye ico gice mu gitondo ca kare bateye abasivile bw'ayo masoko nyene 15 kuri 17 bishwe nabo muryango umwe abasivile bagandaguye mu gihe bariko barasubira muri ako gace nyuma y'imisi myinshi barahunze ubisha bwa ADF bw'amasoko mu ntwaro babicishije amasase niko babibonye basigura ayo makuru akemezwa kandi nishiramwe CRDH ritomora ko 11 mu bishwa ari abana ivyo bitigiri vy'imfata kibanza niko bivugwa na Christophe Munya Nderu muzaho ibikorwa wa CRDH bitigiri ngo bishobora no kuduga umwanya wari wo wose ngo ntituzi amaherezo y'abo bana bajanywe ku bitaro bikuru vya komanda niko Munyanderu amenyesha abaye rero guhunga kw'abanyagihugu kubera iryo ganagurwa ry'abantu abasivile benshi bariko barava muri ico gisagara berekeza mu mazone yo mu karere yitwa kwarimwo umutekano nta murwi numwe gushika ubu uremanga ico gitero muri ako karere kayiriramwe imirwi y'inkorabara n'abagwanyi ba ADF baturuka mu gihugu ca Uganda
Banywanyi b'umuhuza TV ndabagengurukiye cyane ko tubana mu byo dushikiriza iminsi yose, ndagusaba kugira ntuze gucikwa n'ayandi makuru yose tuza kubagezaho, dore ko ari byinshi tugenda tubategurira. Bane bahizagire turaza agusubira.